Абеты фыццаг сыфыл лӕвӕрд ирон мырты нымӕц кӕй фӕкъаддӕр, уый Хуссар Ирыстоны цӕрджыты тынг дисы бафтыдта ӕмӕ уыимӕ не сразы сты. Уый фӕдыл республикӕйы разамынд, ӕвзаг иртасджытӕ ӕмӕ скъолаты ахуыргӕнджытӕ фембӕлдысты чиныджы автор Битарты Зояимӕ. Ирон алфавиты уыд ӕмӕ уыдзӕн 43 дамгъӕйы, бафиппайдта президент Бибылты Анатолий. Бабар кодта чиныгыл бӕстондӕрӕй бакусын. Ацы хъуыддаджы фӕдыл адӕм сабухтой социалон хызӕгты. Чиныджы автор Битарты Зоя куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ирон ӕвзаг кӕй бахастой, чи сӕфы, ахӕм ӕвзӕгты номхыгъдмӕ, уый тыххӕй йӕ хъӕуы бахъахъхъӕнын. Уыимӕ ма бӕстонӕй бакусын йӕ райрӕзтыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, нырмӕ сабитимӕ куыстой Цӕгат Ирыстоны уагъд чингуытӕм гӕсгӕ. Куыд загъта, афтӕмӕй уыцы программӕтӕ хуссарирыстойнаг скъолаты домӕнтӕн дзуапп нӕ лӕвӕрдтой. Ацы чингуыты уыд бирӕ ӕрмӕг дыгурон диалектыл фыст, уыимӕ ма дзы Хуссар Ирыстоны тыххӕй ӕрмӕджытӕ нӕ уыд. Ахуыргӕнджытӕ ййӕфтой къуылымпыдзинӕдтӕ ӕмӕ мӕм сӕ курдиатимӕ фӕсидтысты. Уый фӕдыл сӕвзӕрд ахӕм хъуыды ӕмӕ ахуыргӕнджыты къорд сӕмбырд кӕнын ӕмӕ чиныгыл иумӕйагӕй бакусын, загъта Битарты Зоя. Ивгъуыд аз октябры Хуссар Ирыстоны президенты размӕ рахастой сӕрмагонд программӕ. Мӕ курдиаты йӕм фӕсидтӕн, цӕмӕй нӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕкӕса. Декабры нын республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад бар радта программӕйыл бакусын. Афтӕмӕй рухс федтой фыццӕгӕм къласӕй фарӕстӕм къласы онг чингуытӕ. За ту работу, которую все-таки провела эта комиссия, там, как Юра говорит, главные специалисты, за не главные специалисты, они работу провели. Ошибки надо исправлять. Их обязательно надо исправлять. Я предлагаю пока изъять эти книги, именно Абеты, до Нового года попросить тех, которые сегодня хотели бы, чтобы что-то было по-другому, представить предложение в Министерство образования. Я считаю, что до второго полугодия книга Абета обратно будет на столе у каждого ребенка.